Ahabw'obutatunga kumanyisibwa kurikumara, okwegyesibwa hamwe n'obuheereza burikumara, omubaro gw'abaana abarikuzaarwa n'oburemeezi bw'ekizimba aha rukizi hamwe n'emitwe ezimbire nibweyongyera. Tureebireho okweyongyera kw'obuzibu obu obwa Spina Bifida na Hydrocephalus ahabw'okuba currently buri mwaka twagyendera nk'aha statistics z'omwaka oguhweire tukatunga abaana 153 abaine obuzibu obu buri combined kwonka aba Spina Bifida bakaba bari nkaaga. Aaron Ndyowawe Graham, omushaho omukugu omu ndwara ezi, naatushoboorora bimwe aha bintu ebirikugiriraho oburemeezi omu baana. Obuzibu obu obureetwa Spina Bifida n'obuzibu oburabaho bwanyima y'orukizi omwana yaaba ari omunda ya nyina yaaba arikukura oburabaho omu biro 28 nk'ahagati y'ebiro 28 ninga shi 35 omukazi amazire kutwara kandi oburabaho bwanyima y'okushanga ngu amagufa g'orukizi rw'omwana tigaasiba kurungi ninga shi tigakwatana kurungi nk'oku gashemereire kuba garakwatana kireetera okugira ngu gaatsigaho omwanya oshanga ngu contents eziraba ziri omunda y'akati k'omugongo obariremu spinal cord nana obunyama oburashweka spinal cord oshanga bwaba burikukura bwahika mpaha amagufa gatakwataine bwashwa nk'obwashohora omwana azaarwa aine ekizimba aha mugongo ekyo ekitureeta spina bifida. Ogu hoona naagira ngu abaana baingi obuzibu obu nibabwiha aha bakazi obutamira gye emibazi hamwe n'okukyebeza kurungi baaba baine enda. Nk'oku twaba twagambire, okutarya kurungi, amaka maingi tigaine ebyokurya biramara kandi n'okurya amaka maingi tigararya ebyokurya birimu ebiriisa. So turateekateeka ngu ni kimwe aha nshonga ekiratuma disiturikiti katugambe nk'eya Kasese eine cases nyingi wagyeragyeranisa na disiturikiti ezindi. Darren Ashaba kuruga omuri Kirambi Ijumu omu disiturikiti ya Mitooma, wamureeba natambura nobaasa obutakimanya ku aine oburema. Ogu naagira ngu eki tikimuremiise kukora mirimo ye ey'okwotsya ebyoma. Kandi omwana owaatunga spina bifida hati nyowe ninsiima shaho ahabw'okuba ekampa ekampaho obuyambi bwa fiizi kuruga omu purayimare wani up to siniya wani kandi ekindi okusiima ninkitwara nabwo shaho kuyamba abaana kuguma eri enkareginga abazaire. Kumanya ngu n'abaana abaine spina bifida nangwa na hydrocephalus nibabaasa kukura bebiiseho ninga shi bashome babe nk'abandi abaana. Darren naagira ngu n'obu araabe aine obuzibu bwa spina bifida hamwe na hydrocephalus, naayebembeza okweyikiririzamu. Of course ninsaba gavumenti naza organisations kugira ngu babaase kutuyamba ahabw'okuba noreeba akasente tutaine kakumara tibatuyamba bakatwongyerera nka aha ka capital. Bakatuteeramu nka materials nitwe nitubaasa kukora twebiiseho tube nk'abandi abantu. Ripooti kuruga omu kitongore ky'eby'amagara neeyoreka ngu omuhendo gw'abaana abarikutuura n'oburemeezi obu omu Uganda gweyongyeire okuruga aha baana kakaaga kuza aha 1000 n'ekicweka emyaka mushanju ehingwire kandi abaana rukumi kuza aha baana 14 nibo barikuzaarwa n'oburemeezi obu buri mwaka. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.